صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال سبحانه, Даьла цӀена ва-кх вай, Дала йоах Къуръан тӀа: واتقوا الله, Даьлах кхера. واتقوا الله الذي, цу Даьлах кхера, أنتم به مؤمنون, оаш иман дилла волча Даьлах кхера, йоах вайга Дала Къуръан тӀа. أيها المسلمون، إن تقوى الله عز وجل, веза-воккха волча АллахӀах кхерар, خير ما يتحلى به المرء في دنياه, укх дунен чухь къонахчо кечам беш, хозлуш, цо леладеш долча хӀамах эггара хозагӀдар Даьлах кхерар да. ويتزود منه لآخرته, кхоана доагӀаргдола къематден цо кхача бера, кхачан кийчдергдола дикагӀа дола хӀама Даьлах кхерар да. Дала шийх кхера иман, товфикъ лолда вайна. قال الله عز وجل, веза-воккха волча Дала Къуръан тӀа йоах вайга: وتزودوا, кхача белаш, къематден кхача бе, йоах вайга Дала. فإن خير الزاد, кхачах дикагӀа бола кхача, къематден оаш кийчбеш бола, التقوى, Даьлах кхерар да шоана. واتقون, сох кхера, йоах Дала, يا أولي الألباب, хӀай хьаькъал дай. Хьаькъал дай, сох кхера, йоах Дала. Цудухьа, لذلك كان الأنبياء عليهم السلام, хьалха дӀабаха пайхамараш, يأمرون أقوامهم بالتقوى, шоай нахага амар деш хиннаб уж Даьлах кхера яхаш. ويوصونهم بلزومها, царга из Даьлах кхерар даиман леладе, шоашта тӀаэца яхаш хиннаб уж. Тахан Даьлах кхераш долаш вай маьждиге, маьждигера арадаьлча вай безам бар леладеш, тӀаккха Даьлах кхерар дизза хилац вай. Даьлах кхерар тӀаэца яхаш хиннаб уж. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах, عن قوم نوح عليه السلام, Нухь-пайхамар хьоахабаьча метте, Нухь-пайхамара нах хьоахабаьча метте: إذ قال لهم أخوهم نوح, Нухь-пайхамаро аьлар ший нахага. Фу аьлар цо? ألا تتقون, Даьлах кхера, аьлар цо. Даьлах кхераций шо, Даьлах кхера яхаш дола амар да из. Иштта Салихь-пайхамаро аьннад ший нахага Даьлах кхера аьнна. Иштта ИбрахӀим-пайхамаро аьннад яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехадеш дола аяташ да уж. إذ قال لقومه, ший нахага цо аьнна ха ИбрахӀим хьоахаваьча йоах: اعبدوا الله, Далла Ӏибадат де, واتقوه, цу Даьлах кхера, кхера. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар, يوصي أصحابه رضي الله عنهم, Даьла раьза массавола асхьабах хийла, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, вай элчано васкет дора. Мишта васкет дора цо? بالتقوى, Даьлах кхера йоахар цо ший асхьабашка. فعن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه, цох дийцад-кх, قال, цо йоах: قلت يا رسول الله, хӀай Даьла элча, аьнна, амар дир, Даьла элча, аьнна, аьлар аз, йоах цо. أوصني, васкет де сога, аьннад цу асхьабас. قال صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, элчано йоах цунга: васкет де сона, дика хӀама хьеха сона, аз леладергдола хӀама ала сога яха маӀан да из. Элчано йоах цунга: اتق الله, Даьлах кхералахь, حيثما كنت, хьо миччахьа вале а. Хьо миччахьа вале а, Даьлах кхералахь, аьнна, пайхамаро цунга иштта васкет даьд. ТӀаккха вай маьждиге дале а, арадоале а, арахьа дӀадолхе а, вай цхьаь дале а, вай цӀагӀа дале а, миччахьа Даьлах кхераш хила деза вай. Масса йолча метте Даьлах кхераш хила деза вай. وكان صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар хиннав, يدعو الله تعالى, лакха вола Даьлага кхайкаш дуӀа деш вар из, قائلا, ше яхаш: اللهم, Веза Даьла, йоахар цо, آت نفسي تقواها, са дегӀа хьайх кхерар далахь, оалар пайхамаро. Хьал пайхамаро ше даь дуӀа да-кх из. Са дегӀа хьайх кхерар далахь, яхаш хиннад цо. ЦӀаькханахьа ومن دعائه عليه الصلاة والسلام, Даьла Элчано деш хинна дуӀа да. Хьале дуӀаш Ӏарбий Ӏаьдалах шоана дага ца даха тарлу шоана, вицлу цунах. Амма бакъда вай дувцар фуд, Даьлах кхерар да. Вайнаьха Ӏаьдалах вай из аьлча кхоачам хургба цунна. Иштта пайхамаро цӀаькха деш дуӀа дар. МалагӀа дар из? اللهم, Везан Даьла, оалар цо, إني أسألك الهدى, хьогара, Везан Даьла, нийсвер дех аз, والتقى, хьайх кхерар дех аз. Хьайх сона кхерар далахь, Везан Даьла, яхаш, из дуӀа деш хиннав из. ТӀаккха вай а, Везан Даьла, нийсделахь тхо, хьайх кхерар далахь тхона, Везан Даьла, яхаш, из дуӀа лоаттаде, вай пайхамаро даь дуӀа да, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха фуд из Даьлах кхерар? ДикагӀа хьакхетадергдар вай из, фу яхилга да из Даьлах кхерар? Мишта хургда вай Даьлах кхераш болча нахах? Цун уйла я-кх хӀаране вагӀаш: со а кхераргва-кх Даьлах. А мишта хила веза Даьлах кхераш саг? إن التقوى, Даьлах кхерар яхар фуд из? هي امتثال أمر الله تعالى, Дала йоах аьлча, Даьла амара хьо мутӀахьа хилар да. Хьайна хетари, хьайна дезари ца а дувцаш, Дала Къуръан тӀа йоах аьнна хьааьлари, вай цунна тӀехьа совцар да, цунна тӀехьа вай мутӀахьа хилар да. واجتناب نهيه, Дала ма де яхаш дола хӀама хьарам да аьнна дий, вай гаьна далар да. والإتيان بما يرضيه, Даьла раьза хургвола хӀаманца дахкар да вай. МалагӀа хӀама да вай хьадоагӀар? من الأقوال, Даьла раьза хургвола дош алар да, والأفعال, Даьла раьза хургвола белхаш хьадар да. Из да Даьлах кхерар. وطاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم, иштта Даьлах кхерар да фуд? Даьла Элчан мутӀахьа хилар. والاقتداء بهديه, пайхамаро леладаь долаш долча хӀаман тӀехьа дерзаш, пайхамара суннат дийна деш долаш, пайхамар вайна дукха везаш долаш, вай цун наькъа тӀа хилар да. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах Къуръан тӀа: ومن يطع الله, Далла мутӀахьа хинна саг, ورسوله, Даьла Элчанна мутӀахьа хинна саг, ويخش الله, Даьлах кхера саг, ويتقه, цу Даьлах из а кхера саг яха маӀан да-кх, فأولئك, уж нах, йоах аз хьога, йоах Дала вай пайхамарга, هم الفائزون, Далла даькъала баьраш уж ба хьона, йоах. Дала царех долда вай. Ай, цун маӀан: الظافرون برضا الله تعالى, Даьла раьза хиларах дӀакхийна нах ба уж. Дала йоах аьнна, вайх саг моллагӀа долча хӀаман, хӀама къоастадеш хилда из, е дахача метте хилда из, е вай леладеш долча гӀулакхах хилда из, Дала йоах аьлча, цунна раьза долаш хила деза вай, Дала ма де йоах аьлча, из дуташ хила деза вай. Даьла Элчано йоах аьлча, цунна мутӀахьа долаш, Даьла Элча раьза воацача хӀаман гаьна долаш. Иштта уж нах الظافرون برضا الله تعالى, Даьла раьза хиларах дӀакхийна нах ба уж, الآمنون من عقابه عز وجل, Веза-Воккха волча АллахӀа Ӏазапах кӀалхарбаьннараш, тешаме хиннараш ба уж, Ӏазап хургдоацаш тешаме хиннараш ба уж. أيها المتقون, укх чу мел вар Даьлах кхераш саг ва-кх, тахан вай хьадахкар Даьлах кхера кхераш, Дала вай къахетам бе болаш хьадаьхка дакъа вай маьждиге. إن الإقبال على القرآن الكريم. Иштта Даьлах кхерара наькъаш хьоахадергда вай, вай Даьлах кхерара наькъа тӀа хургдолаш наькъаш хьабелгалдоахаргда вай. Вай тӀадерзар, على القرآن الكريم, сий долаш долча Къуръана тӀадерзар вай. والإنصات لآياته, цун аяташта вай уйла яр. وتدبر معاني كلماته, цун дешашта, цун маӀанашта вай уйла яр. والاهتداء بما جاء فيه, цун чу денача хӀаманца вай нийсдала гӀертар. من صفات المتقين, Даьлах кхераш болча наьха куцаш да уж. Дала вайга Къуръан тӀа яхаш долча хӀаман вай мутӀахьа долаш, ламазагахь, мархагахь, сагӀагахь, хьаьнал хӀама дергахь, хьарамчох лорадаларгахь, вӀаший дукха дезаргахь, уж деррига белхаш вай хьадеш хилар, цу Къуръана вай тӀадерзар, из Къуръан дешаргахь, Ӏомадергахь. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах Къуръан тӀа, алиф лам мим аьнна, Ӏодуллача метте: ذلك الكتاب لا ريب فيه, ер китаб шийгахь шеко йолаш дац шоана. Дала доссадаь хиларгахьа шеко йолаш дац Къуръан. هدى للمتقين. Нийсбеш да из Къуръан, мала нийсбеш да из? Даьлах кхераш бола нах. Дала царех долда вай. ومن أراد, ше лайна саг, أن يكون من المتقين, Даьлах кхераш болча нахах ше хила ловш вола саг, فليحرص على الحلال من الكسب, из саг сутара хила веза, сенах сутара хила веза? Хьанал хӀама хьадара. Хьарам хӀама шийх хьокхалургдоацаш, Даьлах кхераш вола саг хьанал хӀаман тӀехьа сутара хила веза. والطيب من الرزق, рузкъанах цӀендар, хьаналдар, цунна тӀакхувш хила веза. Из деш хила веза. قال الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала Къуръан тӀа йоах вайга: وكلوا, оаш даа, مما رزقكم الله, Дала шоашта рузкъа денначунах, حلالا طيبا, хьанал долаш, цӀендар даалаш, йоах вайга. واتقوا الله, Даьлах кхера, الذي أنتم به مؤمنون, оаш иман диллача Даьлах кхера, йоах вайга Дала. فإن الرجل, къонах, لا يكون تقيا, Даьлах кхераш хилац из, حتى يعلم من أين ملبسه ومطعمه ومشربه. Цу къонахчоа халлалца Даьлах кхераш вац из, фуд цунна ха дезар? Шийна тӀадувхар мичара денад ха деза цунна. Хьанал да, хьарам да. Ше дуаш дола даа хӀама хьанал да, хьарам да. Ше молаш дар хьанал да, хьарам да. Из хӀама халлалца Даьлах кхераш вац къонах, йоах. Ше дуар хьанал долга ховш, ше тӀадувхар хьанал долга ховш, ше молар хьанал долга ховш, хьанал хӀаманца из вахаш вале, тӀаккха Даьлах кхерачарех ва из. ومن أوضح صور التقوى, Даьлах кхераш долча наькъах, суртах белгалдола дола сурт малагӀа да? التحلي بحميد الأخلاق, Даьлах саг кхераш хилар гуччахь из хьагучадоалаш хургда хьона, сенца хургда из? Цун дегӀаца долаш дола гӀулакхашца. Саг дегӀаца хоза гӀулакхаш, эздий гӀулакхаш долаш хургва хьона Даьлах кхераш вола саг. Наха эхь ца хеташ, бехк ца хеташ, дегӀаца хоза гӀулакх доацаш вола саг, шийна дагадехар леладераш, из Даьлах кхераргахьа хала гаьна ва из. Даьлах кхерар хьогахь хьагучадоаккхаш дола, гучахь долаш дола, вазихь яхар, белгала долаш дола суртах сурт малагӀа да? Хьогахьа хозагӀа дола гӀулакхаш хилар да. وجميل الصفات, хозагӀа дола куцаш хила деза хьога. Наха хьона тӀехьа тешал дергдолаш, хоза куц долаш. Из малагӀа дар? من الصبر, сабаре хила веза хьо. Сабаре хила веза, моллагӀа хӀама хьатӀакхаьчача, Даьлах кхераш вола саг воха йиш яц из. Сабаре хила веза из. والصدق, къовсавеннар ший нанас ваь воша вале а, бакълувш хила веза из. والوفاء بالعهد, яь чӀоагӀо яле, из кхоачашъеш хила веза из, ше аьнна хӀама, нахагара хӀама хьа а дена, наьха хӀама дӀа а луш воацаш хилар, из ийрча болх ба, хоза куц дац. МоллагӀа нахаца дийца дола хӀама чакхдоаккхаш, кхоачашдеш хила веза из. وإنجاز الوعد, ваӀд, латташ йола ваӀд, наха юкъе яь яле, ше яь яле, лораеш хила веза из. وغيرها, из доацаш кхыдар, من الأخلاق الفاضلة, хозача гӀулакхех кхыдола гӀулакхаш ший дегӀаца долаш хила веза из. Иштта уж хоза гӀулакхаш да уж, фу ду цу хоза гӀулакхаша? Фу хьагучадоаккх цу гӀулакхаша? التي, уж хоза гӀулакхаш да уж, تدل على عمق التقوى في القلوب. Цу хозача гӀулакхо хьахайтар фуд? Из Даьлах кхерар дий, вай дега чу кӀоарга дӀачудахалга хьахайт цо. ТӀагӀолла да Даьлах кхерар долчо уж хоза гӀулакхаш лелалуц цунна уж. Цун дега чу кӀоарга из Даьлах кхерар Ӏочудаьнна дале, тӀаккха цун Даьлах кхерар уж гӀулакхаш хьагучадул цунна тӀаккха. Дала царех долда вай. Иштта а Даьлах кхерача бахьанех бахьан да-кх: إن المعاملة بين الزوجين, тахан вайна юкъе дуккха кегий нах саг йоалаеш ба, кхалнах маьре болхаш ба. Из саг хьайоалаеча а, маьре яхача а юкъе хила дезар хоза гӀулакх да. Даьлах кхера беза, маӀа саг кхера веза кхалсага хьакъангахь, Даьлах кхера веза из. Кхалсаг кхера еза ший маьра хьакъангахь. Нагахь санна цу юкъера цар Даьлах кхераш доацаш дола гӀулакх гучадоахе, кхалсаг тешаме еце, маӀа саг ший цӀенгахьа, ший фусам-наьнагахьа тешаме воацаш, харцахьа наькъа тӀа хилар, из Даьлах ца кхерар да. Вай тахан саг хьа а йоалае, цу сахьте дехье къастара тӀера болаш, зӀамига болаш дуккха кхалнах цӀайха моттигаш я вайна. Даьлах ца кхерара белгалонаш я уж. Даьлах кхераш хилча, шинна оагӀорахьа хоза гӀулакх хила деза, цхьаннахьа из деце, шоллагӀчо сатохаш хила деза. والإحسان في تربية الأولاد, дезал кхебергахьа а Даьлах кхерар хила деза сагагахь. Дезал кхебе воалле хьо, Даьлах хьо кхераш волаш, хьай дезал Даьлах кхераш болаш кхебе беза Ӏа. وتحقيق العدل بينهم في الهبات والعطايا. МоллагӀа хьай дезала юкъе Ӏа нийсхо яр. Цхьан воӀа дукхагӀа луш, цхьан воӀа кӀезигагӀа луш. Е дачоа, дезалхочоа иштта деш гӀулакх, теркам цхьаннегахь дукхагӀа болаш, иштта хила бокъо яц. Дезалгахь цхьатарра Ӏа нийсхо еш хилар, хьо Даьлах кхерара белгало я, царна Ӏа дӀаӀомадеш да из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: واتقوا الله, Даьлах кхералаш, йоах Элчано. واعدلوا بين أولادكم, шоай дезалашта юкъе нийсхо елаш. Дезалашта юкъе нийсхо елаш, озабезамаш дезалашта юкъе ма леладелаш, нийсхо елаш, йоах вайга. Иштта Даьлах кхерар вай чӀоагӀдеш долча бахьанех да-кх, из бакъдеш долча бахьанех да-кх. ومما يحقق التقوى في القلوب, вай дега чу из Даьлах кхерар бакъдечунах да-кх, معاملة الناس جميعا بالعدل. Хьай дезалца меттале, хьай цӀагӀа меттале, массадола адамашца Ӏа леладеш дола гӀулакх, болх нийсхо еш хила беза хьа. Дала йоах Къуръана тӀа: اعدلوا هو أقرب للتقوى. Нийсхо елаш, йоах. Оаш нийсхо йой, шо Даьлах кхераш хиларгахьа, шо гаргагӀа дугаш дола хӀама да шоана из. واتقوا الله, Даьлах кхералаш, إن الله, АллахӀ-м, خبير بما تعملون, оаш мел деш дола хӀама шуга хьадувцаргдолаш ва шоана АллахӀ, йоах. Даьлах кхера, йоах вайга. فبالعدل, нийсхо ярца къонахчо, къонах нийсхо еш хиларца, ينال الإنسان ثقة الناس ومودتهم. Наха юкъе тешаме къонах ва оал цох. Наха дукха везало нийсхо еш вола саг. وكلما تجاوز المسلم, бусалба саг наха къинтӀера масса волча хана, وصفح وعامل الناس بالفضل وتسامح, нахаца цхьана моллагӀа хӀама нийсденнача метте, балха воаллача метте, лоалах лоалахошца хилда из, моллагӀа долча гӀулакхагахь саг къинтӀера воалаш, гешт деш, нахаца из хилар, فأحسن إلى مسيئهم, цар во дар шийна гучадаьккха дале а, шийгара дикадар гучадоаккхаш из хилар, وعفا عن مخطئهم, гӀалат ваьнначоа къинтӀера воалаш хилар, كان ذلك أقرب لتقوى الله سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай, Даьлах вай кхераш хилара вай гаргагӀа дугаш дола хӀама да шоана из. Иштта вола саг Даьлах кхерара гаргагӀа ва. Дала Къуръана тӀа йоах: وأن تعفوا, оаш гешт дар, أقرب للتقوى, Даьлах кхерара гаргагӀа дар из да шоана, йоах. Вай цу сахьте дов дара кийча ма дий, дош хьааьлча юха алара кийча да. Цхьабакъда вай гешт деш хилар, из вай Даьлах кхерара гаргагӀа дугаш дола хӀама да из. Иштта вай тӀарикъатагахь да из. Вайцига дуккха боккхийча наха хьоахадеш шоана хезад вай устаза цӀерагӀа. Шийга кхаьча дакъа, хьааьннар юха оалаш, хьатехар юха тохаш, хьаэттар юха Ӏотташ кхаьча дац шоана. ЦӀаькха цу тӀа Ӏотеха вай устазо аьннар да-кх: бераш, дови дини ши моастагӀа ва шоана. Дин долча метте дов хургдац шоана, дов долча метте дин дац шоана. Цудухьа вай довнаш дезац вайна, дин деза вайна. КъинтӀера вала йиш йолча къинтӀера вала. Даьлах кхерара хьо дӀатӀавугаш мел бола наькъа тӀа латта, Дала даькъала дергда вай, къематди даькъала хургда вай, саса моттиг ялсмале хургья вай. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. قال جل في علاه: قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة. صدق الله العظيم. أيها المؤمنون. قال جل في علاه, Дала йоах: قل, Ӏа дӀаала, يا عبادي الذين آمنوا, хӀай иман дилла са лаьш, яхаш, Дала кхайкарал ду вай пайхамарга, дӀаала йоах вайга: اتقوا ربكم, шоай Даьлах кхера, йоах Дала вай пайхамарга, дӀаала са лаьшка. للذين أحسنوا, дика деча наха, في هذه الدنيا, укх дунен чухь, حسنة, дика хургда цу наха. عباد الله، أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل أصاب ذنبا. Вай пайхамар волча вера, йоах, цхьа къонах. Из къонах къа даь вар из. فذكره له, пайхамара хьоахадир цо ше даь долаш дола къа. فنزل قول الله تعالى, Дала Къуръан аят доссадир. Дала йоах Къуръан тӀа: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل. Дийнахьа, Ӏуйренашкахь, сайренашкахь, бийсан ламазаш оттаде, ламаз де, إن الحسنات, дикаш, يذهبن السيئات, Ӏа дика хьадой, Ӏа даь латташ дола во дӀадоадергда хьона цар. ذلك, из, ذكرى للذاكرين, Даьла хьехавеш болча наха хьехам ба-кх из, яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехаду. فقال رجل, къонахчо аьлар, йоах, тӀаккха, من القوم, нахах цхьан къонахчо хаьттар тӀаккха пайхамарга: يا نبي الله, хӀай пайхамар, аьлар цо, هذا له خاصة, хьога хаьттача къонахчоа да ер, цун къинош Дала дӀадоадергда, иштта дика хӀамаш хьадой яхар. Е наха да из, аьнна. قال, пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: بل للناس كافة, деррига адамна да из, аьнна. Массанена да из, аьнна. فما أعظم رحمة الله تعالى بعباده, мел боккха ба Дала ший лаьшца беш бола къахетам. يغفر لهم ذنوبهم, Дала къинош гешт ду-кх. Цхьаккха беса гешт дергдац шоана, оаш деча гӀалатлон Ӏазапе оттаде деза шо яхаш, Даьла Ӏазап шуга хилча, фу дергдар вай, тӀаккха кара хӀама дар вай. Амма бакъда Дала гешт ду аз, йоах. ويمحو عنهم زلاتهم, моллагӀа цар даь долаш дола, царгара гучабаьнна болаш бола эшам Дала дӀа а боаккх цар. إذ عملوا بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано даь васкет вай лорадой. МалагӀа дар из Элчано даь васкет? القائل: واتبع السيئة الحسنة تمحها. Элчано йоах вайга, из васкет вай кхоачашде дезаш: واتبع السيئة, Ӏайха во дар хьадича, الحسنة, цунна тӀехьа дикадар делахь, تمحها, Ӏа даь во хӀама цо дӀадоадергда хьона. فمن أكثر من عمل الحسنات, дика Ӏамалаш дукха яь саг, محا الله عز وجل بكرمه, ший сийленца Дала цунна вонаш дӀадоадергда цунна Дала. سيئاته الماضية, цун хьалха дӀадаха латта во хӀамаш. وأبدلها حسنات في صحيفته, цун тептара тӀа Дала дикашца хувцаргда из. وقد حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, цхьа къонах хьоахаваь Элчано дувц вайна: يؤتى به يوم القيامة, къематдийнахьа цхьа къонах хьавоалавергва, йоах пайхамаро. فيقال, къонахчунга аргда: عملت يوم كذا وكذا, цу дийнахьа, цу дийнахьа хӀама даьдарий Ӏа, е хӀама даьдарий Ӏа, аьнна. فيقول, цо аргда: نعم. Иштта хаттараш дергда цунга. فيقال له, цунга аргда: فإن لك مكان كل سيئة حسنة, хӀара Ӏа хьадаьча вонна духьал дика даьд Ӏа, аьнна. Дала дика лу хьона цунна духьал, аьнна. قال العلماء, Ӏаламнаха йоах, фу яхилга да из? إنما التبديل في حق من ندم على سيئاته. Дала Ӏа хьадаьча вонна из во дӀа а доадаь, цун когаметта дика лургда яхар фу яхилга да? Из яхилга да дехкеваьнначоа. Ше даь долаш дола воча хӀаман дехкеваьннар вий, цунна лургда аз, йоах Дала, из во дӀа а доадергда аз, дика лургда аз цунна. وجعلها نصب عينيه, из ше даь долаш дола во хӀама, из хьадага мел дийхача хана, бӀарг юкъе хьаувтташ, Даьлах кхерар тӀа а доагӀаш, кхера а луш, со дийна волаш кхы хӀама дергдацар аз, Везан Даьла, гешт делахь яхаш, из уйла йолча сага во хӀамаш дӀадоахаргда аз, йоах Дала. فكلما ذكرها, цунна из дага мел денача хана, ازداد وجلا, кхерар совбоалаш, وحياء من الله, Даьлах кхерар совдоалаш, ومسارعة إلى الأعمال الصالحات, цӀена Ӏамал хьае аьнна гӀерташ, ва саг, цо даь долаш дола во хӀама, цо хьадаь долаш дола дика ӀотӀаяздаь, из во дӀадоаккхаргда аз цунна, йоах Дала. Дала Къуръан тӀа йоах: فأولئك يبدل الله سيئاتهم. Хьога йоах аз, йоах Дала вай пайхамарга, Дала цар вонаш хувцаргда хьона حسنات, дикашка. وكان الله غفورا رحيما. Дала Къуръан тӀа йоах из, Даьла гешт деш ва шоана, Даьла къахетаме ва шоана. Вайгара дехке далар хьавӀашагӀдоале, Дала вай къахетам бе, кийчбе латташ ба шоана. عباد الله، إن من رحمة الله تعالى, Даьла къахетамах да-кх, أن جعل الصلوات والصدقات, вай деш дола ламазаш, вай луш дола сагӀаш, والصيام, вай кхоабаш дола мархаш, وصلة الأرحام, вай хетташ йола гаргалонаш, وكل الطاعات, Даьла раьза волаш вай хьадеш мел дола Далла мутӀахьа хилараш, تذهب السيئات, вай хьаде латташ дола вонаш дӀадоахаш да шоана уж. وأعظمها, цу хӀамашта юкъе дезагӀа дар, вай вонаш дӀадоахийташ дола, дезагӀа дола, доккхагӀа дола хӀама малагӀа да? ذكر الله, Даьла хьоахавар ва, Даьла хьоахавар ва, вай во хӀамаш дӀадоах шоана. والإنصات إلى الخطيب يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа къамаьлага ца а воалаш, хутбатага ладувгӀаро а вай во хӀамаш дӀадоаду шоана. وحضور مجالس العلم, Ӏилма Ӏомадеча метте хьа а вена, наха хьехам беча метте ладувгӀаро а вай во хӀамаш дӀадоаду шоана. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: ما من قوم, нах ма бац, اجتمعوا يذكرون الله, Даьла хьоахаве нах гулбенна Ӏохайшача, لا يريدون بذلك, цу шоаш беш болча балхаца, إلا وجهه, Даьла духьа Ӏохайшад тхо аьнна, уж Ӏохайшача, из мара ловш боацаш, إلا ناداهم مناد, Даьла оагӀорахьара кхайкарал доагӀа царга, من السماء, сигалара кхайкарал доагӀа царга, أن قوموا مغفورا لكم, Даьла хьоахавеш шоаш хьагӀовттача хана Дала гешт даь долаш хьагӀовтташ да шо, аьле. قد بدلت سيئاتكم حسنات, шун вонаш Дала дӀа а даьха, цар когаметта дикаш яздаьд шоана, аьле, Дала кхаъ бейт царга, йоах. اللهم, Веза Даьла, يسرنا للعمل الحسنات, Веза Даьла, дика Ӏамал хьае аьттув е тхона, аьттув бе тха. Из дика Ӏамал хьа а яь, оаха деш мочох дехке а даьнна, уж хувцаргдолаш дикача хӀаман тӀа аьттув бе тхона. وارزقنا الجنات, ялсмале рузкъа да тхона. ووفقنا جميعا لطاعتك, тхона массанена товфикъ да хьайна мутӀахьа хургдолаш, وطاعة رسولك محمد صلى الله عليه وسلم, сий долаш волча Мухьаммада тхо мутӀахьа хургдолаш товфикъ да тхона. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.